Azul fell-awen, srid seg At Dwala, ass-agi tawrirt Musa Uɛmar, anda d-neddukel d tlawin-agi lɛali. Nusa-d i wakken ad nerr tajmilt i Lwennas Meɛtub i d aɣ-yeǧǧan. Azul fell-akent. Azul a Nadya. Azul akk kra yellan da. Aql-aɣ nusa-d ad nẓur azekka n Meɛtub, ad iṛḥem Ṛebbi, yesɛed fell-as, ig Ṛebbi nat lǧennet, ad yeǧǧ akk lbaraka d wayen lɛali i leḥbab-is, i yimawlan-is, ad nawi ccafuɛa-s i taddart-agi. Ncallah. Tagi bɣan ad d-hedṛeɣ. Azul fell-awen. Aql-aɣ nusa-d s aẓekka n Meɛtub ad t-nẓur. Ad s-yefk lǧennet d ṛṛeḥma, iṛḥem ɣas ma ad naweḍ ɣur-sen. Azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran ass-agi i d-usiɣ ad ẓureɣ aẓekka n Meɛtub. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, yesɛed fell-as, yella d argaz, yemmut d argaz. Ad iṛḥem Ṛebbi yemma-s Ɛelǧa. Ncallah ad nẓur akk ayen nebɣa neqḍa-t, ayen nugi Ṛebbi. Tanemmirt, xalti Baya. Azul merra fell-awen, aql-aɣ nusa-d ar taddart n Meɛtub, nusa-d ad t-nẓur, ad iṛḥem Ṛebbi, ad s-yefk Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma, ad iṣebber Ṛebbi imawlan-is. Tanemmirt, xalti Ɣnima. Azul fell-awen, kra d-yusan ar dagi. Leɛmer d-usiɣ alma d ass-agi, s aẓekka n Meɛtub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-ig Ṛebbi. Tferḥeḍ a xalti Ɣnima mi d-tusiḍ? Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Aẓekka n Meɛtub Lwennas. Acḥal i tettarguḍ ad teẓreḍ? Ttarguɣ ad t-ẓreɣ, atan usiɣ-d. Lḥemdullah. Yiweḍ lmurad n lxir. Iṛḥem Ṛebbi, ad t-ig Ṛebbi seg at lǧennet, d arfiq n ccuhada, d arfiq n ṛṛeḥma. Azul merra i taddart-is merra, imawlan-is merra, amecṭuḥ ameqqran, i weltma-s. Ad s-yefk Ṛebbi lǧennet, aql-aɣ nusa-d ad t-nẓur. Ad s-yefk Ṛebbi lǧennet. Ad iǧǧ lɛali akk i leɛmum-is, imawlan-is, axxam-is, atan yeǧǧa-t meskin, atan iṛuḥ. Ad iǧǧ ayen lɛali i Malika-nsen akked yemma-s. Ncallah.